Secara langsung di Nicip, deknyo lah sajam kita masuk kembali di streaming Nicip pada malam hari ini. Boleh sanak carito sambuang tadi. Samo sanak-sanak, ado sanak ndak lo apo do. Bisuak ko ado reunian. Reunian sekolah den, tapi agak maleh rasonyo, raso-raso ka mamandiang-mandiangan. Deh, dulu iko yo, deh, iko-iko yo, cek tu kalau yo lah pagarah bantuak den. Kalau indak urang yang pagarah, sanak, bacaro sanak. Cubolah nu sanak bapikia tu. Misalnyo ko reunian den, ko nak reunian SMA den, ko SMP den nak. Tu beko tibo situ mamandiang-mandiang, deh, dulu siapo iko, dulunyo iko, iko. Mek kironyo sinyal mek yang baulah, ndak. Lah sajam mek. Abih ko bapandiang-pandiang dulu jo kini kan. Kok iyo mantuak den nan pagarah aden siko, baa lu sanak. Aden Senayan serius sanak. Nama tibo indak urangnyo pagarah tu taibo-ibo atinyo sanak. Ndak sinyal tu doh. Tapi apo jaringan? Kami dunsanak, kami dunsanak siko so kami bukber ya. Oke. Lah sanang ati Nicip sanak. Pai lo den ka Padang patang tu diundang sanak tu minyak oto den lo, lain sanak pitih kalua sanak. Laki den karajo, sia den ka pai bajalan barangkak den ka Padang tu. Oke, kami banyak anak lo, urang tu situ masih single-single, masih gadis-gadis. Tu ado surang tu nan ka balaki, tu ndak lah suah sanak, nak bagati sanak tu. Ya kan? Baru masuak dalam cerepet Nicip gua ceh. Nyo sanak jo viewers ko paralu. Nyo ko dapek sanak yo. Kadang ni caliak selebgram ni. Bukannyo den mangga-manggakan diri den ndak. Banyak urang nan DM. Nicip dengan siko iko-iko lah babeda, cek dulu nyo ndak model itu doh. Kini lah tenar nyo ndak muah nyo iko sombong, cek. Aden ko dapek sanak yo, batua tu Nicip. Ndak usah pai-pai leh, urang tu gaya se nyo bedo. Gaya se yang bedo tu nyo, tapi utang baliak, iyo. Ndak makasuik den tu. Pala selebgram kini ko sanak. Ado urang, banyak urang DM den, bukannyo den mamanggakan diri den, ndak. Aden kalau sampat tabaleh den baleh. Ado urang mintak DM den apo, wah, bara pun bisuak lah terkenal, insya Allah sanak, supayo pandai sombong. Ako kini ko banyak sanak, alah naiak stek follower sanak, deh, siagak tangguang sombong. Ado ciek tu sanak, ado mancaliak selebgram, bukannyo den pabunjang dak sanak. Mamakian diri surang se lah panik ko Nicip mintak lo awak disuruah makian kecek Nicip. Jan batukuak paniang awak jadinyo. Iyo. Masuak den ka live tu sanak nak. Atau ado urang se biaso urang lah mangomentar pakai iko lancak ko ha, cek kan. Dia langsuang kasa di mati nyo apo, apo urusan ni biaso model kecuali nyo papanjang-panjang mancik caruik awak nu sanak nak halo. Nicip ndak abih kuota Nicip live dari tadi. Ndak. 2 giga baru abih. Lai jo lai persediaan, tapi dari sini, dari pulsa di Muslim Koto samo Mister Pan tadi dapek dari ko 15 giga kan. Urang ko elok-elok kan sanak. Ado yang ko dapek sanak doa sanak yo, kok terkenal Nicip bisuak istilah eh. Kok lah sukses karir di nyanyi, kok lah baa lah namonyo, doa-doa se jan sampai sombong sanak, kok sampai sombong den pasti caruik se sanak yo. Ado yang di ati sanak dari so bansaik, nak muah den so sombong tu. Kini banyak sanak selebgram baru lah sagitu. Kadang ni caliak lo follower sanak. Kadang tacapai, bukannyo den manyombong sanak ah. 3 bulan Februari, Maret, April, Mei, Juni. Februari den buek kan, Februari, Maret, April, Mei. 3 bulan ko sanak ah. 27 hari, 21.700, berarti yang 900, 20 ribuan lah. 20 ribu sekian lah naiak follower sanak. Ndak do manga sombong. Amin ya Rob. Yo, Allah, Nicip ko sukses aja-aja awak Nicip. Yo, Uti. Yo, pokok doa sanak jan sampai den sombong mode-mode selebgram ado lo tertentu selebgram eh, mintang lah rekamannyo, mintang lah selebgram eh, mintang lah iko, lah sombong nyo nak muah. Ko dapek jan mode itu den sanak. Aden dek biaso bansaik, nak muah den sombong. Nicip kok sukses, yo. Amin, yo, yo jak. Kok dapek nyo mode itu, amin. Ha, yo. Jadi doa-doa den supaya jan sombong, kok sombong den sanak nak ludah muko sanak. Pacik caruik an sanak. Aden ko dapek jan ndak lo doh. Bisuak ko tak ke terkenal masak-masak tungku, masak tungku ke di rumah, ke saruang kok tibo balagu ko manyanyi di pentai. Pakai tarompa tinggi jo bulu mato. Yo, so, nak. Ha. Tu den yang mode tu sanak. Ado urang mangadu den di DM tu ah. Deh, makasih banyak Nicip yo, yo Nicip Kintakun tadi mah. Tu yo Kintakun. Kintakun tu sai perai, kok Kintani yo lah kalah lah dari Kintani tu putiah rancak. Aden itam bakalahak, tu yo tu Nicip yo. Pokok tu sanak ya. Dan caliak selebgram ado tertentu selebgram yang pertamo den caliak vlog itu yang pertamo bana diunggah tu nak. Istilahnyo manarimalah urang nak. Lah lamo, lah lamo nak kasak baa lah namo tu nak, kanai pacik caruik anjiang sandi urang. Eh, astagfirullahaladzim. Dipacik caruik sandi urang nak. Banyak ilmu padiah ni Cip, kayak batua ni Cip, kayak ilmu padiah, padi lah ni Cip yo. Makin baisi makin marunduk. Tu yo tu ni Cip yo. Tahai Cip, Cip, tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek. Inyo dunsanak nan maingkek wak ko mode aden ko dunsanak. Mangko tau urang den, aden sanak dek viral kan dek gara-gara viewer, gara-gara dunsanak sadoalahnyo. Viewer den 27.100 tu. Eh, 21.700 viewer den kini ko dunsanak. Kan terkenal den kan ndak gara-gara den surang tu. Ado viewer pengikut den, viewers den, followers kan itu. Ah, nan kadukan di DM. Ah, nan dikadukan di DM. Iyo mangecek kan, ado selegram iko, ah, disabuik daerah nak. Ah, lah sombong ni Cip, janyo. Iyo nak diacuahnyo mungkin aden kalau tak, den disabuik sanak, kalau urang man-DM kok tabaleh den baleh, kadang di Facebook banyak lo. Den disabuiknyo kadang nak tabaleh. Den karajo den nak di HP sanak, den balaki, baranak, ka mamasak, ka mandian paja, ka mambasuah piriang tu nak HP diadok di HP sanak doh. Yo ni Cip, low profile namonyo tu, tu yang mambuek max fans samo ni Cip. Yo ni Cip, low profile, low profile tu apo maksud eh? Randah, randah profil, randah profilnyo. Ni Cip merakyat, iyolah. Merakyat. Presiden den pulo. Iyo. Hai sakato Siska, hai ni Cip yo, ni Cip yo. Iyo kok dapek jan mode itu, sanak, mintalah tinggi follower. Aden ndak, den caliak lah follower urang tu nak takaja, insyaallah sanak 3 bulan ko takaja den ko 21.700, tapi ndak ado rasa sombong doh. Kana guno sombong. Kok pulsa den sanak, dunsanak magiah kan, walaupun ndak yang sadoalahnyo. Lah, insyaallah 1.500.000 sanak, ndak mangicuah den ko, lah 1.500.000 urang magiah den pulsa sanak. Tu kana ado onge-onge sasombong. Pulsa diagiah urang tu awak manghibur urang. Bagati dunsanak tu. Ni Cip lo nyungkah gaya lah. Lo nyungkah den nyo Agustin, Agustiansu. Ah. Hai Rami Yuli, Audrian, Teddy. Follow back lah ni Cik ah, bia makin dunsanak awak. Yo Awan, DM se lah beko. Ban maledak. Yo. Ban maledak. Yo, lah, mungkin lah lai 100 juta mati urang maisi den pulsa sanak. Artis ibu kota live barengan jo ni Cip. Ni Cip yang mek nonton tu mah. Artis ibu kota live barengan jo ni Cip, ni Cip yang mek nonton tu mah. Oh iyo ni Cip, Mek titip salam ma ni Cip dari Batam nyo fans berat. Ni Cip lo tu, iyo Mek. Salam baliau untuk ni Mek ni Batam, mantap ni Cip masuak tu. Iyolah. Ni Cip, yo ni Cip tolong imbau awak. Oi Israeri, yo masuak baliak Israeri. Low profile tu randah ati. Eh, aden agak-agak tengak setiap sanak, agak-agak kudet Mek yo. Oh, low profile tu randah ati. Amin ni Cip endorse Cik Olsop wah. Bagi dunsanak nan ka manjua, ka mambali all shop, online shop tu, pai tampek Uti, Uti tujuah. Ha, caliak lah. Uti tujuah. Ha, jam barapo ni? Dari jam bara hari? Di situ jam 6 dunsanak. Ari lah jam 10.30. Hai Putra, hai Sofi, lai masih ado gulai jariang ni. Dak jariang lo, lai cancang. Ni Cip THR mah. THR, THR nyo anak ketek nan ka diagiah THR nyo. Urang tuo nan ka diagiah THR. Bulu katiak den kalau inyo lah jam 11, alun lai. 10.30, salamaik malam ni Cip, sapo ge lah kami nan di Batam. Hai Ranti Tambalai 02. Iyo, yang di Batam. Ni Cip alun juo follow back awak lai. DM lah, pui baliak, antah nyo lah di bawah bagai. Kadang urang tu mambalas, nyo mambalas siaran langsung. Den kadang tabaco doh, tahai, tahai. Latihan nan samba rumah ni Cip. Gulai apo tadi? Cancang. Yo, beko lah nan follow. Ni Cip, Cik Mato tu ah. Mano lo Cik Mato? Di post snapgram Cik ni Cip. Ah. Apuan lah. Di post snapgram Cik ni Cip. Di post, beko mek sadoalah lo urang lo, di kiciknyo lo den piliah kasiah ko sanak. Oh, Uti. Apo mek siko ah, Uti ko mangaleh all shop sanak. Apo galehnyo Uti? Di snapgram. Mai bohong Axel, Axel, Yon, te. Awak kadang dunsanak kok mancaliak kateh, awak tacabuak, caliak ka bawah. Kok mancaliak kateh lo dunsanak, kok den ikuik-ikuik lo, anggak-anggak urang, ah, nan jadi selebgram, nan sombong-sombong, baa lo dunsanak bantuaknyo. Gulai cincang ni Cip lai padeh tu lai. Weh, Nicot salalu di ati. Iyo, oh, Nicot salalu. Gigi balado, Cip. Nah, balado. Uni aku followers nomor 3, Uni yo. Iyo, Riansah. Fans Uni nomor 3, yo, sadoalah, fans yang pertamo sadoalah. Ini Cip Kamal, ka mall nah bali baju rayo. Ka mall. Kepiang sudah rayo den cari masker organik ni, Cip. Oh. Nan sia nan ka mamasker, ah, caliaklah di Uti ko tujuah ko, ah. Rancak masker tu alami. Maskernyo lai alami, bahannyo lai ndak formalin. Hai Ari 363. Namonyo emas organik tu yo alami nak, sanak. Pokoknyo sanak. Weh, Salimado dek. Kok apo den bisuak sanak. Kok sukses den di karir den balagu ko. Ah, doa se jan sombong den sanak. Kalimpanan wak ni Cip kok ciliak kateh. Iyolah, ciliak kateh tacabuak lah wak. Kok dapek wak ciliak ka bawah. Manakue wak, jan mangangeko. Urang nan jalan mode ko tando urang ongeh tu sanak. Ana baun. Malam ni Cik, malam Retik Atmadi. Uni sahur jo apo beko? Jo gulai cincang, cancang, Neng Rizka bawel, Nicot lai ado tuka tih tagang. Tih tagang, lai dah labis. Hai Widi Muhammad. Caliak kateh nak nampak jalan ka dituju. Nyo urang-urang mode tu sanak nak. Sanak kini ko, kalau aden ko kadang ndak bisa sangko lo den mode ko sanak. Kicik-kicik urang selebgram tu gini kan. Selebgram curangnyo ndak babuek-buek. Jadi sila dicaliak sila ka bawah, kalau ndak ado iko kan wak apo jo nyo. Karena wak sombong nak sanak. Baa kok urang rantau pulang kampuang hari rayo ungeh-ungeh ni Cip. Deh. Caliak kateh. Aden sanak nak. Kalau urang rantau pulang kampuangnyo, keceknyo marantau, ko antah di ungeh-ungeh. Ado nan ungeh, ado cicik nan ungeh tu. Salah den sanak, salah dari Pasaman ka Lawang tu nak, kadang den bonda, den pakai honda apak nak, ka pasa den kalasun urang sadonyo. Ko kadang urang kampuang tu deh, baru ka Pasaman marantau lah, lah sombong lo kau cek raso kan, raso di ati aden tu urangnyo, baa tu yo. Aden urang tu ndak mambanggakan diri tu sanak, aden panyapo, pangecek. Ado se urang ko basobok ko, aden tanyo, "Dima kampuang apo, kok bataduah gai urang di kadai den," den tak ditanyo tu. Apo lo pulang kampuang sanak, den kalasunan urang sadolah den simbotek ni, ha. Uni lagu paporit, uni apo? Oh, lagu paporit. Lagu kaporit den. Lagu kaporit den banyak. Hoi, yo. Oi, Heru Adiatma, aku adiak den ko sanak. Heru Adiatma, aku adiak den ko. Dima peko? Dek, lah sanang iduik tu. Kiriman den pulsa peko. Oh, Heru, kiriman uni pulsa Heru. Ko adiak den ko sanak. Tapi maya. Adiak den tu makasuiknyo nenek kami tu nak dari unyang, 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 unyang. Alah barakali nenek tu ah. Tu adiak den tu Heru Adiatma ko. Nicik baju baru ndah, baju amak. Kama ya si Aksan Nicik min sampelang. Mungkin lihie tek takilik. Iyo, takilik. Beko wak DM Nicip deh. Berbayar jadi jo Nicip asar terbantu gali awak Nicip. Namo olshop nyo Dir Dir Beauty. Ancak lah apo lah di post apo den di pangakan. Di endorse tu den pakai den bek video sanak kan piti masuak lu den tu. Piti masuak kancang sanak. Pado di snapgram tu barana nyo sahari. 24 jam abis. Julapin official perpan. Eru, mano pulsa untuak ni Eru? Cubolah piti proyek tu dulu. Hai Pepeng Tanjung Julapin yo. Nicip salam kenal Cip yo Pepeng Tanjung. Hai Uni Rancak yo Julapin official. Hoi, tahoe tahoe jo. Uni ko Heru Adiatma ko tahoe peko. Di Jawa lah weh. Tolong Nicip yo Hendra Maulana Inang. Tolong kirimkan aden pulsa Heru 100.000 yo. Galaknyo Indah Sadrina, Nora Iriani. Galak-galaknyo. Daroko Sofia. Yo, Cik, bara bayie tu. Kalau di-posting kronologi, misal endorse sudah kirim barang nak, diagiah den pitih 200.000 mahar biaso sanak. Parfum tu, tanyolah ka yang ma-endorse ka den 200.000 dia minta. Cinto disanjuang-sanjuang, pulsa ka pulsa juo, tapi lah 1,5 dibalian urang. Yo, 1,5 juta tu, tu labiah lo, lah bara lo ko, lah bara giga lo abih pulsa den. Tahu lo nyo mangecek 1,5. Berarti manonton di saat tadi tu. Yo, 1,5 juta ge lah diisian urang, makasuik dalam 3 bulan ko lah 1 juta matuih diagiah urang. Ado nan 100, ado 150, ado nan 5.000, nan 10.000, nan 20.000, ado nan 100, ado nan 50.000. Tu labiah lah nyo dari isian paket, tolong isian pulsa uni tu. Malam ni, malam Nora Iriani, pesek berkelas, dia samo pesek, pesek samo pesek, oh ya. Berkelas pesek kan, pesek ko sanak jan salah ko, mahal ko. Hahaha. Tolong kirimkan 08163834916. Oh, tolonglah tu. Di Jawa Tengah, adiak den tu marantau sanak. Nenek kami, badiak kakak, nenek unyang, unyang, ba tu lah turun temurun. Nicot, selamat bukber alumni kami, Nicot alumni SMP 3 Nagari Pasaman. Ucapan selamat, selamat bukber alumni kami, Nicot, alumni SMA 3 Nagari Pasaman. Lah. Hai. Fengki Orlando, halo. Banyak urang kampuang si Heru yang kek giko ko, ha? Banyak urang kampuang si Heru yang kek giko ko, ha? Ba mode tu ana ngecek ko sia ko. Banyak urang kampuang. Bantuak iko banyak. Awak fans Icot always selalu. Oke, thank you. Tang Kayu, di ma nomor? DM nomor. Dak, den sematkan sajo siko, banyak urang kami siang pulsa ko. Heru pekok. Wah, uni sematkan siko ah. Tolong catat. Kalau nomor WA langsung 8349 6 kan sanak. 83 ka balabuah diak den. Kok ka balabuah diak den, 081363834916. Ah, ko den sematkan yo. Tunggu sebentar dulu sanak semuanya, kita sematkan dulu nomor Nicip. Kirim 5.000 beko. Deh, 5.000 nan ka sadang. 100 megabyte tu nyo, nan batetele, sen ko si pekok, ko Nicip sombong mah gulu. Manga lah sombong den Fengki Orlando, kan lah den sapo apo rokok Nicip, Sampurna Mentol. Nicip transfer semangat Nicip tu kawak ah. Ulang nomor Nicip tu alah den, onde, kami sim pulsa den VA Production siak, tu alah kami sematkan di situ ah. DM nomor. 5.000 nan ka sadang tu 100 megabyte nyo. Apo rokok Nicip Sampurna Mentol, Nicip sombong, malah ko sombong deh. Kirim 5.000, tu iyo, tu iyo tu Nicip, iyo. Iyo pesek ko berkelas lah. Aden pesek sanak wah. Pesek tu rancak, mancuang tu lah biaso, banyak urang barek nan mancuang. Pesek ko jarang. Langka, blok se Nicot. Baa blok se, sia nan ka diblok? Ma diblok, ndak ado urang elok-elok sajo, manga diblok eh. DM lu ndak bisa semat-semat doh. Indak, oh iyo beko lah den DM. Yo alah Nicot. Haha, kalau ado rasaki labiah isian aku. Yo, makasih yo. Fra Production siak. Uni yo Bunda Nafatih Felsia. Tuti Anggreni mengomentari video anda yo. 10.000 cukuik Nicip lah tu, bara diagiah urang. Alhamdulillah, terima kasih lah. Tapi 10.000 bara lo rapek. Makasih yo, makasih yo Fra Production. Den Nicip tambah rancak se. Makasih yo Fengki Erlando. Lah, lah den sapo kecek, lah den sombong. Bisuak sanak sudah rayo kok sibuk. Sibuk den balagu tu agak minta maaf sanak ndak tabaleh komen-komen sanak. Aden kadang sadang lagu di pentas. Ah, mancaliak sajo den balagu yo. Wak je ndak baiduang doh. Den ndak baiduang kama lalu angok. Den Nicip tambah rancak. Tahai si Nicip. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek, jan balaki. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek. Cek lah balaki samo batino kata suruh tahai, tahai. Lagi apa ni, Kak? Ko Rahmat lagi apa? Ko lagi mancaretet, mancaroteh den ko dia di muko HP. Yo, lagi mancaroteh. Den angek salah gulai apo tu sanak yo. Eh, pipis, pipis lu, Dedek. Ka lalok, Dedek. Pipis lah dulu. Ibu. Urus nah urusan ang. Ndak urusan ibu bala, ndak urusan den. Waang nan ka lalok tu, umur lapuak muncuang tu, ndak urusan ibu keceknyo. Lagi apa, Kak? Tu tantu lagu di muko, cetek bagitar lah Nicip, iyo. Santai lah, den angek gulai apo den ko lah beko. Tahai, cek Nicip. Tahanlah tadi, tahai-tahai jo. Kok den kalian 10.000 pulsa tu sanak, tahai tadi lah sajuta lah tu sanak. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek. Lah jaleh den balaki. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek juo. Masuaklah kacang padi dalam kulkas lai. Ndak talok den doh. Ndak talok dedek doh, Abang. Nicot lipe juo lah pas konser nin. Nicot, Nicot lipe juo lah pas konser. Iyolah. Balagu lah cik Nicit. Iyo beko lah. Ini duit kompor lu sanak yo. Angek gulai cancang ko dulu. Lai minyak, minyak tanah ni. Balagu tu live taruih den caliak lah, tapi lah tapuih lah, naknyo 24 jam. Kalau balagu den live kami taruih lah. Asa balagu live taruih. Kita angatkan dulu ya, dunsanak. Kita hangatkan dulu gulai cincangnya. Nanti kalau ndak dihangatkan, nanti resan dia. Tahu dunsanak resan, makasuiknyo rasan. Oke. Nah, nanti dipanaskan ini. Ini dibuangkan dulu daun-daunnya. Ada sere, serai, ada daun kunik, ada daun salam, ada daun limau ya, daun jeruk. Oke. Ko nomor WA Nicip, tahu nomor telepon Nicip, kaduo-duonyo badek ndak jo gas masak, ndak takuik den. Bialah den jo apo ko dulu. Jo namo? Jo kompor apo. Ndak talok di den doh. Bukannyo ndak tabali sanak, tapi maleh iyo biar tak besi Nicip lagi pecinta Nicot Pers. Ngicipers. Eh, bobok dedek lai. Ah, pipis dulu, Nak. Ndak jo gas takuik, tapi amak di kampuang lah jo gas. Aden takuik, dunsanak, minyak tanah murah, 11.000 saliter. Kabarana lah abih. Bisuak ndak ado lah langka minyak tanah lah abih tu, tapaso lah. Oi. Yo, bia tak bisi Cip. Nicot awak mangekan gulai kariang, eh, kariang, eh. Itulah mota je lah. Sibuk je manonton IP dia nak kariang, gulai. Bara sakali iklan ni, Cip? Oh, endorse 200.000, cak kontan-kontan, sini sabuik 200.000 nyo. Tak di kronologi den. Pokok den live den sabuik lo produk, eh. Tu Cadas Parfum tu lah minta tarimo kasih ka den sanak. Ah, sajak den endorse nyo kan tanggal 25 patang, hari Sabtu patang nyo buka. Lah ado urang order. Dek video iklan den, di nyo caliak kawan Icip je. Tu iyolah, den ampek lagi ni parfum. Balagu lah Nicip, samo awak Nicip masih pakai minyak tanah juo. Iyo, bukannyo ba tu, bukannyo tabali, laki den karajo di Pertas, ado kompor gas ni, tingga maambiak sajo, tapi takuik den. Ma minyak tanah kampuang ma Nicip, siko 4.000 Nicip, iyo, siko sapo, alah tu nak, lepaskanlah semat tu lah. 11.000. Kok lai lo ka diisi di seru tu pulsa den ko. Oke, oke, oke. Ha, 11.000. Oke, Nicip, Cadas Parfum tu punyo kawan kak. Oke, Nicip, Cadas Parfum tu punyo kawan kak wak mah, Nicip, yo. Balilah. Oh, Iqfal ko apo, apo Iqfal? Penjualan Iqfal ko apo mangaleh a? Apo nan ka di-endorse kan? Tanyolah ka inyo, 200.000 den agiah pitih. Diagiah den parfum ampek dari Batam. Prabowo presiden awak ni yo. Prabowo. Ah, bokok stang lo, Cip. Pakai bensin cubo. Patak. Pakai bensin maledak lah den, anguih lah rambuik den, gai. Iko lah kurang aja yo ni. Lah yo, galegek pulo nyo. Lah yo, galegek pulo nyo. Apo arti galegek tu? Axel! Tapi ang takanciang. Wang kicuah den Prabowo, oi. Tau-tau lamak rokok abih jo. Aden ma-endorse sanak 200.000 tu lah standar tu sanak. Nyo bara biaso ma-endorse nyo den pertamu-tamu tu den ndak tahu 200.000 ni, Cip. Yo, iyolah 200.000 lah. Pelaminan ni, Cip. Oh. Kirim salah konsepnyo. Kalau atau dalam kulkas, iko mah samuik dek ah. Samu tu nyo kalau endorse tu kan barang dikirim pitih diagiah. Atang ka dalam kulkas, kalau PP tu kan, oh, PP tu kan, promo pack tu kan kirim se gambar. PP 200.000 diminta sanak. Agiah garam, agiah konsep den asuakan lah. Ah, tapi kalau endorse kan pitih yo diagiah, barang yo lo, den buek video kan gitu nyo, Cip, Cip. Ya. Ka Dharmasraya konser bara main ini? Dharmasraya bara jam tu? Akang Gobi. Nan jaleh sen sanak, aka biaru patang sutang matuih den diagiah den sanak. Tu, tu diagiah lo den di amplop tambah sawer 300.000. Di rumah nampak den bapaluah-paluah malagu sanak. Kadang sakali lagu tu lapan tujuah, tujuah buah lagu sanak. Diagiah den sawer 300.000, dapek den sutang 800 nak. Ah, perjalanan jam 4 jam tu ah. Ah, bayang se lah tu Akang Gobi. Dari Pasaman ka Dharmasraya tu bara jam. Sadangkan Bukittinggi ka Biaru 4 jam, sutang matuih diagiah den tu, diagiah lo den sawer 300.000 di amplop nak, diagiah rokok den bungkuih. Mancaliak den balagu tu nak, di lah bapaluah-paluah ni, Cip, cek. Ka Dharmasraya tu bara jam tu candao yo. Ado lah ni, Cip, di alun. Alun nak samata bayang. Nyo ancak den transparan sen sanak. Yo nan sutang matuih tu bara sanak minyak oto den lai kuah 300.000. Atu den minyak oto den 300.000 tu nak pulang baliak. Ah, sopir, misalnyo sopir, ko sopir 2.500 tibo tu nak. Ah, tu untuang den nak marental oto kan, lai oto den kan, kok marental oto tu 300.000 tu sahari, misalnyo sanak, nan sajuta labiah tu sanak tu, den mangkuik kawan tu den agiah lo nyo. Ah, tu den makan di jalan lo sanak. Ah, tu lah tibonyo kiro-kiro sanak yo. Salam dari Dumai ni, Cip, yo, makin kayo ni yo. Amin, artinyo, alun-alun ni, Cip. Oh, candao artinyo. Galegak, galegak, ah, galegak. Kak galegaan, yo, yo. Tahai malam ni, yo, latihan tadi. Malam ni, Cip, malam. Kalau pelaminan, baco mangirim fotonyo ni, Cip. Kirim se ka WA den, Iqfal. Buek kisah konsepnyo, buko tingga copy, copy se den kan, den latak di IG kan, macam tu, 1 juta. 1 juta tu siang malam, Cip. Mulai den dari jam 1 sampai jam 6 sore. Akang Gobi. Mulai jam 1, jam 1 siang, sudah luhua, sampai jam 6 sore. Sari ni 50 juta sakali endorse ni, Cip. Haha. Maha. Iyolah, 50 juta sakali endorse. Nyo baa sanak, nyo lah artis. Aden ko ana lah sorok kuaci. Dharmasraya jauah dari Simpang Ampek tu jauah mah ni, Cip. Awak urang Dharmasraya mah. Dharmasraya jauah dari Simpang Ampek tu mah ni, Cip. Awak, oh, itulah. Ka Bukittinggi mah 4 jam, Sijunjuang ni mintak 2 juta matuih sanak, kalau ka Sijunjuang. 6 jam dah. 2 juta matuih mintak, mahan. Mahan lah, ndak do, ndak buliah sanak. Awak manolong samo manolong, nyo manolong aden, den manolong inyo, lagu lah agak saketek, Cik. Deh, Husnaini lah abih suaro den nah. Cindau lah ni, alun kalua lai. Maningga lah Nicot. Maningga lah Nicot mah. Baa maningga lo. 200 ribu lah tu. Awak samo manolong, tayo laku galiahnyo ko sanak. Tayo lancar apo ko. Taloknyo 200 ribu jadi. Oke ni, Cip. Tanyo lah, nyo lah tahu se urang tu, bara biasonyo ma-endorse ka urang selebgram, Cip. Bia 200 ribu biaso ni, Cip. Tu den tarimo. Den ka mintak 50 juta. Atau gadai jo kolor-kolor urang tu beko lai. Duo-duo se yo ni ko. Mau kok ni, Cip. Ko hanyo den anduak-anduak Faro, patuik den latak do di muko urang ko lo, marokok sagan lah den. Kalau ka Solok, bara ni, Cip, awak rencana ka baralek kamanakan di Solok kota. Ama jauah Solok pado Sijunjuang. Samo tu nak. Ka Sijunjuang duo satangah dimintak, 2 juta matuih lah. Ugang mau ni ko go. Puncak Lawang diki, sekitar 8 jam labiah lah di situ, Cip. Ya Allah. Dharmasraya 8 jam, pulang baliak den lah 15 jam. Abih wakatu sahari ka pulang baliak. Ah, tabayang sajo sanak tu. Ka Bukittinggi den, ka Bukittinggi sen den mintak sajuta matuih lah diagiah lo den 300 sawer di amplop dah rokok duo bungkuih lah sajuta paratuih den agiah den Bukittinggi Biaro tu sanak 4 jam. Cubolah sanak bayang, satu berarti lah 8 jam tu kan lah duo kali lipek tu. Heeh. Ah, tu ni, Cin. Tu den angkuik tu ko kawan den yang untuak pandai mah. Di pentas tu sanak kadang MC orgen ko nak pandai, aden ka malawak gai. Ko ndak ado chemistry, bak kecek urang chemistry tu nak, ah, tu ni, Cin. Nicot, lai nampak ayam wak, ndak? Tu ayam ah. Yoni. Demek patang ko basalean do map ni, Cip, to mek, ah. Demek patang di do, ah. Demek patang di do basalean do ma ni, Cip. Ndak tahu mek patang do. Indak, mek. Demek ndak. Kalau mek ndak do ge tu do, kan magiah den gitar tu ndak do inisiatif den surang. Itu jan itu leh. Deh, gitar tu se lah maha tu, 500 ribu. Ndak do do, mek, itu ndak do do, haram lillahi ta'ala, ndak do den manyangkek di ati den tu do. Lah dapek sen den gitar tu lah mujua den, mangalo pitih lah den diagiahan. Gitar tu sen lah sanak 500 ribu. Deh, mek patang tu ndak basalean do, jan leh. Aden mak, ya istilahnyo, gitar tu mangalo lah dapek den gitar mujua aden, waktu gitar tu kan apo sen tu nyo. Iyo gitar ni, Cip, iyo, Cip, nah, kan bagiah sen tu aden sen inisiatif mapo tu nyo. Dek apa? Oh, raso tarimo kasih sen tu sanak, mek mataan, ma-endorse. Nyo nak endorse mek patang di Nicip tu kan, magiah gitar sen tu raso tarimo kasih den, den buek iklan di apo tu. Di IG tu nagiah pitih lah, jauah lah Sijunjuang Nicip. Oh, jauah Sijunjuang. Sayang deh, masuak Brimob ko 86. Yo, yo sayang, ado lah diagiah di pulsa tadi, di Mister Harpan ko. Jauah Sijunjuang Nicot, oh jauah. Cubo buek lawak jo Axel manjalang ka lalok Nicip. Ndak muah ado nyo lah bantuak ulek-ulek latuik lia-lia. Yo bana Nicip, alhamdulillah, makasih banyak. Yo bana tu, Mek. Itu tu kan patang sia nyo gitar yo, Nicip gitar yo, cek den kan bagiah ka den tu. Tu dek raso tarimo kasih den tu nyo. Den live den, den po gitar ko. Den buek di Instagram den, salamonyo den buek di Instagram den, ado api-api tu. Ndak do gitu do. Kalau aden ancak bajajaleh, aden iyo, iyo, indak, indak. Indak bantuak iyo, indak, iyo, indak bantuak lampu disko do, ndak pandai den tu do, sanak. Yo, Mek. Tai-tai dulu, Cip. Di latihan sanak. Mister Harpan tibo anta pulsa Nicot. Alah, tadi diagiah den acok-acok do, den ditembak den pelurunyo beko. Bek Anggra. Inyo, Mek, kalau yang misalnyo endorse di DM ni, Cik, bara endorse 200 ribu, Cik, kalau endorse tu dikirimnyo barang. Kadang ado lo, Mek, ni, Cik, ndak do pitih wak siko barang se agiah jadi, cek den. Model itu bae nyo, pokok ati sanang bak ati Mek tu. Kadang Nicip, ndak do pitih wak do Nicip 200.000, barang salah bagian, jadi tarimo. Tapi amuahnyo bagian pitih, amuahnyo bagian barang, alhamdulillah bana, kan itu. Kariang gulai Nicip ko tu alun lai. Ndak pandai Nicip ngecek tu indak. Uni sayang. Eh, ade manangah Antonio Reflan ko takana sering pulsa taruih. Ade ndak didik do Antonio Reflan. Ndak didik den doh. Ado lo patang tu sanaknyo, ndak lai pitih ado no laku ko buek di apo di. Tapi kalau urang yang apo, barang Nicip saiko. Barang endorse Nicip 200.000, dikirimnyo barang kan. Tu amo deh, cadas parfum, ampek botok deh nagiah sanak kan. Arasa-arasa kian den. Atu bisuak dulu deh nagiah dikirim sari. Mintak tarimo kasih aden lah den nagiahnyo. Den promosian kadainyo. Sari bisuak banyak-banyak Nicip. Iyo, ko asa minum. Nicip, yo Suci. Tapi pulsa 5.000 mangutuak-ngutuak. Tantu lah iyo, sanak. Awak apo? Oh, gaji gadang, bakarajo di Irian Jaya, Brimob, 86. Magiah den pulsa 5.000 ba nak ka mangutuak den. Aden manembak ai beko lai. Yo batua Nicip, sasuai kemampuan urang tu nak Nicip yo, Mek. Sasuai kemampuannyo, kadang dicaliak, kadang talalu laku lai, kadang apo, aden manjua online lo, sanak. Kadang patang ko mau di apo tu ado lah yang sudah nak, kadang diagiah 50.000, bialah, paisi pulsa, diagiah parfum, bialah. Nicip barindu Jaksel manyokonyo dia ni. Mampuan urang lah, yo, sasuai kemampuannyo, ndak berang lah kini Cik mokok do, ndak. Sajak den lah bapacar mokok, tahai Cik Nicip, tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek, ndak balaki, tahai, tahai, tamalam, tamalam, tamalam. Ah, patah lidah Nicot lah makan wak lai. Mister Arpan. Tantulah yo. Karajo balok lah balok, lah balok tigo. Tabalian den pulsa 5.000. Ndak ka, nak naiak suga den tu manangahannyo 5.000, nak ka mangutuak-ngutuak jantuang den. Lah balok duo, tabalok duo, tabalok tigo. Karajo di Irian Jaya di PT Freeport tu, ah. 5.000 den ka diagiahnyo. Ba nak ka mangutuak jantuang den, aden manembak Mister Hapan ko. Tu nak pulsa bara. Eh, tapi tadi lah bakirim kan. Bara bakiriman tadi tu. Kan nak 5.000 den. Eh, kalau 5.000 ka saelo, eh lah patuik 5.000. Apang bali godok tu nyo. Tu lah babunyi pulsa lampu den abang. Laki den takama lo nyo, lo nyo pulang-pulang. Bara ka diagiah se lah. Tapi ko ka Mister Arpan ko, kalau magiah 5.000 mangutuak jantuang sanaknyo, pitihnyo banyak. 5.000 nak mangutuak-ngutuak jantuang den. Kok nan lain bialah, kok diagiah saiko nyo Nicip, yo alhamdulillah, den kan. Kalau Mister Arpan ko, si Harapan ko, namo Harapan, Harapan Bunda. 5.000 nyo, cek. Aden katai-katai lah. Aden talok den mangatai pulisi nyo, sanak aden mangatai tu nyo. Promo lo kadai wak Cik Nicip. Yo, Antonio Reflan. Kunjungilah apo, kadai Antonio Reflan yang banyak, iyo, biarlah. Ha, tadi 50 ah. Jan mangecek 50 ah, samo patang nak 100 tu Nicip nyo. Den caliak den tuduah lo laki den, "Bang, abang maambiak pulsa den ni, Bang, kama painyo, Bang, 75.000 lai." Kiro ado limo nan diisinyo ko. Bala, bala, polisi bala ko. Nicip pasal manyo tu lalok. Tadi 50 ah, jan mangecek. Tadi 20.000 den bagiahnyo, tapi alhamdulillah lah 20.000 panambah pulsa den. Tahu Nicip, latiah ka Amerika. Ba macam rel kereta api Nicip mangecek dah marem dah. Naiak suga den sanak, aden santa lai malapan nanaman Mister Arpan non polisi wah. Inyo karajo di Irian Jaya, di PT Freeport. 5.000 nak mangutuak kalang den tu sanak, jantuang den. Ah, tu patang Cik Nicip 100.000 kirim tu lah den cek, den caliak nak. Baa kurang den 75.000 den tuduah lah den berang lo den ka laki den mangecekan. Abang maambiak pulsa den ni, Bang, 75 ilang. Ndak do doh yang patang den ni agiahnyo, cek kan. Den kadang-kadang bara lah. Tu den kurang-kurang pulsa. Den kulera lah Mister Arpan. Khususnyo 25.000 dikecek 100.000. Galak-galak manjijik teh. Kadai wak jamukuan Nicip. Tapapo men tu ni Reflan ko tacakiak ni, bom Nicip. Pudua lampu beko tu Nicip pakai token Nicip. Iyo. Sena Khairani. Alun tak lai, sampai pagi bisa harus. Hai Agnes Monica. Be minum dulu Nicip. Tarik napas. Yo, mamanciang-manciang suntiang tujuah tabik suga ni di Harapan ko, nyo si Harapan ko. Polisi ko. Weh, labiah tu sanak. Freeport tu makmur tu mah Nicip, 500 se mintak Nicip. Yo, Mek. Ko 5.000 mangutuak, ko di sini 5.000 mangutuak, mangutuak. Tu yang ka mangutuak jalan jantuang den. Tu lah tabik muko merah den ko Cip. Yo, FPS juga. Eh, mau Nicip promo ndak doh, ubek kuaik ge pulo. Tu bolo bat endorse lo ka den tu ko, den minum lo ubek kuaik tu, ko kuaik sakik paruik danganyo. Tantu lah yo. Nyo 5.000 ko mangutuak, 5.000 ko mangutuak, cek nyo. Tantu yo ka mangutuak den 5.000, terjang angin tornado, tornado menghancurkan sebuah hotel, lah nak baranti lah. Sakik paruik danganyo. Kan sakik paruik nak naiak Suncang tujuah den sen. Jadinnyo lah baluak duo. Karajo di Freeport, 5.000 isi ko mangutuak ni. Nak ka mangutuak. Hai Uni sayang, hai Agnes Monica, Agnes Rahmadika. Haha, halo kakak sayang, halo Nevita Dela. Tadi lai di anak ko Yun sanak ko, aden di patetele di Mister Pan. Ni cek, ni 100 awak kiriman pulsa tu, den caliak lah my Telkomsel nak. Baa 75 kurang kama pulsa. Lah bacakak dah laki, "Abang maambiak pulsa Reni, Bang?" "Ndak ado Bang maambiak do Ren," ceh. Yang Reni agiah patang nyo. "Kama ilang pulsa ni 75.000 lai ko Mister Pan nan polisi nan Brimob yang di Irian Jaya tu 100," ceh. Den tentu ni kurang-kurangan. Den ndak ado do kironyo. 25.000 den dikirimnyo ka den tu sanak. Halo Kak sayang, malam Uni sayang, malam Dewi Murni. Madokan kamera ni Cip, kasel sabanta ni Cip. Cel. Ah, bisa dah. Mangutuak tu induak maliang kundang ni Cip. Iyo. Induak maliang kunduang. Ni Cip yang mangecek awak nan saangok kacang bana. Itulah kalua tanduak setan ni Cip, tu santale kalua tadiang iyo. Tanduak setan leh. Aleh, oi Uni, alah kanyang paruik awak dia, baru salasai makan mi goreng jo kue Uni. Yo, sungkah lah pancarian surang-surang tu, jan dibasuah-basuahan den gai lai. Uni yo, Azim, awak bulan bisuak 100 yo. Awal bulan bisuak, tu yo tu sanang ati den mandanga. Tu yo adiak dedek den tu. Ha, ha, galak Radi Tanjung ko bakirim lo pertanyaan. Awal bulan bisuak 100 dek. Makasih yo dedek. Dek sayang den ka dedek den ko ha. Dek kalau ka balabo lunak-lunak gi den pado lidah. Tu yo 5.000 ngutuak, 5.000 ngutuak tu yo 100 diumbuak den tu antok den sanak. Pakai HP apo ni Cik barasiah nah. Pipo. Gara IG down ndak bisa nonton live do. Yo, Mai Asmi. Jadi ngefans bana Agnes samo ni Cip, galak-galak surang urang caliak Cip datang ni Cip. Yo Uniang yo Firdausal. Axel, Axel ni yo juo diak bai yo. Jo sia ni berang-berang ni. Tu ah, Mister Apan tu di patetele den. Baisi 100 ni Cip nyo, den etong sanak den tu duo salaki den sanak. Abang mancilok pulsa ni bang, 75 ilang nyo cek den. Kiro nan isi tu 25.000 nyo. Tu den bisuaknyo beko live ni nak 25.000 den baisinyo, galak-galaknyo manjijie. Kambiang, iyo, oh, anak kambiang, adiak kambiang, ado kan kambiang. Berarti di situ dedek kambiang. Kalau galak dapek dicari, kalau manangih ndak ado do ni Cip, iyo. Awak iyo lo satahun lai kiriman 100.000. Awak iyo lo satahun lai. Awak iyo satahun lai nyo. Satahun lai, aden lah magiah isuak. Lagu cek ni Cip latiah mi. Baru kok ni Cip iyo. Tahai ni Cip latiah mi nyo. Ko sakali lai ah. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek. Ino lah laki, tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek. Sasamo lah batino kata saduo lagu, tahai, tahai, tamalam, tamalam. Ini mah cik lagi ni, cik di Puncak Lawang. Pancaliahnyo ni. Pancaliahnyo ni. Ah, pancaliah tu. Dek, pipis lo. Eh, baa matuang mamain ko buto incik matuang tu ko. Pai pipis lah. Di lah 59K urang nonton sanak. Mancilotek kadang batatanyo dek nak latiah mancon mangicek-mangicek tu. Andi Mangkuto, Nita Chandra Dinata, apo pukuan Icip tadi? Oh, kacang padi. Gulai cancang. Cari awak cewek, cek itu banyak cewek di ateh ko, caliak lah, promosi lah diri surang-surang, tanda cinto ni, Cip. Ah, tanda cinto, tanda. Apo rokok ni, Cip, tu, ndeh Hakim. Ko Hakim ko ni papancik sanak di sini pulsa. Kalau Al Hakim ko sanak karajo di Bank BRI, banyak lah pitih yang mantraktir ni, Cip, makan pizza. Ha, nyo elok tu sanak dikirim den pulsa. Rokok den, rokok ni Cip Sampoerna Mentol, Al Hakim. Buliah kami ka situ besok ni Cip? Buliah. Singgahlah ka Lawang. Gadang ota Uni ko maksud e pancaliak. Oh, gadang ota, ha, ha, iyo ni. Ah, iyo ko dibaleh di Dalip ko ah. Ni dikicek kacang matue nyo kan ado snapgramnyo kacang matue. Urang matue se nan dapek namo sanak, urang Lawang nan mambuek kacang tu, marandang kacang tu, tu den baleh snapgramnyo tu. Ralat cek den. Kacang tu urang Lawang mambuek, urang matue manjuakan sajo, cek den. Yo ni, yo ni, Cip, cek eh. Dalip tu sanak, 3 tahun di bawah den, aden tamaik, inyo masuak SMA, SMA Lawang. Kironyo urang kampuang, urang Palembayan. Lamak tu ni, lamak, senyum stek ni agak manis. Aden gagarah sen sanak kalau mete-mete siko. Promo awak ni. Promo awak ni. Promo ah. Promo a nan ka dipromo, promo awak ni. Apo nan ka dipromokan? Yo bakecek den kambiang tu, di situ dedek kambiang. Salam dari Jakarta, Ni Cip. Iyo, Andi Mangkuto. Awak suko gaya Ni Cip. Terima kasih, Muhammad Yusri. Lai ado timun lai, Ni Cip? Lai, timunnyo lai je lai. Alah siap kuih rayun. Ndak, ndak ado den bek kuih rayun sanak. Amak punyo amak sini bawa pulang saman bara nomor kalua malam ko, Ni Cip. Dia ko gilo jo bete jo buntuik jo ko. Halo, Wewen. Tahun bara tamaik sekolah ni? 2005, tapi den dek ulah iduik bansaik ni sanak. Adiak ni kan masuak sekolah, bialah mangalah den main organ den naiak kelas tigo den jurusan den IPA, baranti den sekolah sanak. Main organ den. Kacang ah ni ko bara lo urang manjua ni. Kacang goreang. Agiah lo pulsa Ni Cip. Dia sih minta pulsa, di manyo Ni Cip di Lawang tu? Di manyo Ni Cip? Di Kampuang Pili. Produk awak tu Ni Cot. Ah, produk. Salam dari Kota Depok, Ni Cip. Yo, Febrianto Kariang ka cancang tadi, Ni Cip. Eh, ya Allah, yo. Gulu ya. Sia nan baingek tadi tu? Makasih sanak, salam Kariang cancang tadi. Makasih Suci Mulyani deh, perhatian bana ka den yo. Atu niang. Lah abih rokok Ni Cip alun lai. Kariang cancang tadi ni yo. Ade mangek cancang. Bia anak gadih dakek jo awak. Dek, iko yo mati dek gata ko. Ko aden lakak muncuang, aden manembak muncuang Arpan ko. Lah jaleh nyo ka baranak, bininyo sadang manganduang, baru-baru ka manganduang. Dakek gadih jo awak keceknyo. Den cacah muncuang tu jo pistol, jo badie-badie beko, badie-badie batuang tau badie. Ndak talok di badie nan peluru tu, badie-badie batuang den sakang ka muncuang den tembak jo minyak tanah. Oh, dulu wak mah. Oh, dulu wak mah, Firdausal. Tamat SMA, oh, yo. Ai, Fi Basrah Dimas sekolah dulu ni, lai dapek peringkat. Insya Allah limo besar sanak. Kalau juara payah mangajanyo, tapi utak den lai jo, alhamdulillah. SMP aden kalau dulu di SD, kalau SMP dulu Pinru Pramuka aden, kalau SMP tu aden pimpinan regu putri, Pinru Putri, pimpinan putri Pramuka aden sanak ko. Oh, Jambore, Pramuka, kalau OSIS di kesenian, di SMA kesenian apo tu? Oh, OSIS-nyo tu, sekbid eh. Nio cubik pipi ni sadang pas, sadang marabo. Ah, cubik lah, jan cubik lah. Piciak. Sia manganduang niang? Manganduang sia? Awak tamaik 2001. Oh, iyolah. Berarti dulu tu Firdausal, Uda Firdaus yo. Samo jo gulai awak ni, Cot. Yo. Yo tu ni cacah lah laki-laki bantuak tu. Jaleh inyo ko tangkok sanak 86. Salam dari Jawa Timur, Ni Cip. Yo, Caniago. Padiah muncuang ni mah. Tayo padiah. Awak lah babini, baru bini baru ka manganduang. Nampak den di snapgram tu, alhamdulillah. Punyo dedek baru, bayi ko lah. Ka mancari anak gadih lo, ko cari ciri-ciri laki bini manganduang. Nan laki bamain lo di lua. Den cacah jo badie-badie batuang muncuang tu nyo, padiah muncuang ni mah. Iyolah. Aden kalau nan indak-indak tu den jaleh, so nyo kontan-kontan, so nyo katai-katai. Tadi ado sanak nak di pasa tu. Jaleh urang puaso, duduak marokok jo minum teh es, so nyo katai. Eh, urang puaso, cek den ragui lah, cek den masuak ka post, upload. Iyo. Pintar uni yo. Iyo. Cakak wan Ni Cip. Cakak, ah, nak cakak. Sabanta se viral Ni Cip mah ni. Sabanta se viral Ni Cip mah ni. Gotan Mandala. Ndak viral doh, se viral. SD di ma dulu ni? Di Lawang lah. Upload lah foto sekolah Ni Cip. Oi, bisuak lah den nyo foto kami waktu SMA do tu, bisuak lah singgah den ka tampek Mak Puk, oh, bako den si Santi mo. Ado foto-foto den bisuak sanak. Oke, foto SMP den, foto SD den deh. Di ma kampuang di Puncak Lawang? Ma tukang salon lunak tu nyo Ni Cip? Di dekat salon ni lah. Di ma kampuang adiak Uda Kubang Putiah? Di ma kampuang adiak Uda Kubang Putiah? Puncak Lawang Uda. Deh. Lembul Uda. Di Puncak Lawang Uda. Aktif uni sekolah kiro emang uni, OSIS kesenian berarti pandai uni seni mah. Bakok di kuliah di kesenian Bukittinggi uni, Allah. Wahyudi, kok lai lah, sadang itu sen sanak yang kanek ka siku, kok manangih lo den sanak, kok ado yang takana den maso-maso dulu tu ya. Indak tahan den ko lah, maililia mato den ko ah. Dek, baradiak-adiak banyak, mangalah den sanak ya. Akan? Kalau kuliah, nak inyo isi den sanak. Tapi dek awak bansaik. Ijan dipapanciang den sanak. Yang lain lah carito. Yo. Lamo 3 hari. Iyo, Ni Cip, balilah, iyo. Bangai, bangai. Ah. Tak lai dah takana ibu dulu. Turuih bagi yo. Tu dak sakang masapan dia batong gulai cancang. Yo. Ba caro viral Ni Cip. Ndak ado doh urang menyo mamfollow den. Deh, batuak. Yo, batuak. Sumbang kato Ni Cip, wak mah. Jan manangih Ni Cip, ndak. Ah. Lai dah. Ah. Tu ampai bangih, ah. Apa? Ampai bangih. Apa? Apa? Tu lah sanak, jan dipapanciang maso-maso dulu, nak. Maaf sanak ya. Lah duo kali den live manangih, yang partamo, partamo bana maso-maso dulu. Kalau cita-cita, sia mangecek tadi? Sia mangecek tadi? Tu, sorry sanak ya, agak tabok pas aktif ni sekolah kiro emang. Bapak kuliah. Oh. Kalau inyo kuliah sanak di ASKI den dulu. Ado manari bisa, manyanyi, mambuek, apo namo? Tulisan-tulisan balok tu bisa den tu. Tapi baleh awak, gaek awak bansek apo? Ndak do doh. Pilah lalok lah. Segi macam langsuang se suko awak yo. Ni Cip bali durian yo. Tu kok disakang macam sarapan tu jo padi-padi batong tu jadi gulai cancang lo. Misalkan jadi Ni Cip yo, senah. Baco ro viral Ni Cip. Ndak do doh. Viral lah dek jalan tu sanak, ndak do buek-buek yo doh. Sumbang kato Ni Cip mah, mah sumbang. Jan nangih Cip, jan nangih ndak. Lamak lo sendau Ni Cip tu yo, motivasi Cip ni yo. Ni Cip jan nangih ndak. Manga ni galak, ndak galak, nampak aia mato den kalua ko galak-galak. Taik buah ati, jan nangih Cip, raso cari Cip. Ndak. Semangat Ni Cip, nangih ndak. Kami sayang Ni Cot, iyo. Tu kalau urang biaso bansaik sanak, jan, sajak dulu ndak ado den sombong sanak. Baa lo kok manangih tu. Ndak lai doh bakicek ge pulo, aktif di OSIS manga nak kuliah. Sadang takuliah sen paruik lah mujua dulu. Sadang ado sen naiak ka tigo jurusan IPA. Dek adiak banyak. Mangalah tu main organ sanak. Itulah. Mau ni nak sangajo dulu ni sukses bana Cip. Yo, Wahyudi. Biaso tu nyo motivasi tu sanak. Sajak den balaki tu sanak yo. Sajak kelas 6 SD lah. Ndak panah mintak lanjo ka mak jo apak dah. Mangaleh goreng, bakwan, godok, es-es surang. Yo. Ndak do den malu den sanak. Alhamdulillah, jadi mambangun rumah tanggo ko jabang, ndak lo manggaduah gaek doh, ndak lo manggaduah ka mintuo doh. Memang dari nol lalok di ateh lantai kami dulu sanak. Yo. Sabar Ni yo, sehat-sehat se Ni, taruih ujian supayo Ni kuek yo. Tu yang patang-patang tu sanak. Kalau kini alhamdulillah lah. Laki den tu ndak karajo ka sawah laki den tu sanak. Nah, lai karajo di kantua, bisa lo den balagu kan. Ado ko dapek anak-anak den samo jo den tamaik sekolah. Kalau anak den bisuak jan kuliah-kuliah leh. Ko dapek polisi, polisi bana, ndak tentara, tentara bana. Kalau indak jadi karajo di sekolah di farmasi. Kalau kuliah-kuliah apo tu ndak do doh. Pandai lo Ni Cip nangih mah, yo lah, jan galak tu lo. Yo. Dek a Ni Cip nangih, baso ni ampia samo jo baso urang Tiku yo. Axel sayang, respect bana jo ibunyo Santiang yo. Manangih dek a Ni Cip, ndak takana san tadi tu nyo. Ko aktif ni seni ban ndak kuliah di ma? Di Bukittinggi kesenian deh. Ado cita-cita den sanak ka ASKI den tu. Manari kalau di apo, nari aden di perpisahan lagu Pakian Sarai, tari pasambahan, tari Melayunyo leko, drama leko, tari disko dulu leko, sato yang pramuka. Aktif sanak. Tu ya leh. Jambore sen sanak ya, urang sadoalahnyo piti-pitian takana tu nak. Jambore daerah waktu den SMP untuak Jamnas ka Baturaden dulu. Jadi kakak-kakak pembina ko raso den milih-milih dek bapitih. Kalau sanak, kato-kato, kata sandi, sandi Morse, sandi apo, semapur, dapek sudah, tapi dek ndak bapitih sanak, ndak dipiliah den ka Baturaden sanak, dek den bansaik mungkin. Bangkuik lado sen sanak nak. Ndak diizinkan, kelas sampai SD lah pramuka sanak. Ndak diizinkan digaek, tapi dek awak petualang tu maksud awak tu yo. Dek den kareh dari ketek tibonyo. Bangkuik lado tu sanak, uriang lado babuek jo daun sanak, urang tu nak minumannyo Energen takana do. Bajunyo ancak-ancak, galehnyo ancak-ancak, aden sanak yo. Den giliang lado tu lado, den kuik sambareh do tekong, talua tigo sanak. Nah, urang tu nak amuah kawan jo den. Tapi kalau masalah sandi, semapor, sadoalah, sampul-sampul tali ko apa, den, tapi nak tapiliah den batua den. Tapi itulah, kadang-kadang anak urang ko manganggap, lebih manganggapnyo kayo daripado, a namo, keterampilan yang ado. Misalnyo den pandai tu, ha, dipiliahnyo urang kayo sanak. Sadiah pulo awak kalau Nicip nangih, yo lah umur. Galak lah Nicip, yo. Jan anak soleh, sel, ante doa, yo, amin. Alis ma tengok manangih tu ma. Ais, maleh ma ndak. Alahnyo. Bau ni nangih. Baturu lah baliak Nicip. Dibuaknyo yo. Dilabiahan ka anak-anak isuak Nicip yo. Amin. Kami sen Nicip yo. Ijan isi sedih, suruah ka katai lah yo. Galak uni. Galak uni lah yo. Sabar Nicip yo. Lain motivasi, yo motivasi lah tu. Itu dah sanak ya. Aden tu kadang urang cek manga rumah urang. Ndak do bapitih nak beko kalau mangecek apo ni bah tu ya. Ado lah patang cek rumah apo gudang apo buruak. Lah dapek tampek tingga di gubuak nah, den kini tingga lah jadi kenan sanak, kamalu sanak, ado besok bansaik. Adiak den batujuah. Motivasi lah, sabar ni cek, duit tu putang kan dulu ni cek. Dek adiak-adiak insyaallah. Iyo, indak kama tampek, iyo. Iyo, kini kan basyukur sanak talapeh jo hobi den di orgen. Kadang sanak urang mangecek orgen ko sanak yo. Keceknyo urang orgen ko murahan sadolah. Ih, lah indak tu sanak, sadolah urang orgen, penyanyi orgen model itu doh. Walaupun pakai rok pendek dulu yo tu tadi. Mah mangecek tu sanak motivasi di den yo. Waktu den gadih tu sanak ah. Terjerumus den ka dalam, misalnyo minum-minum narkoba, terjerumus sanak waktu den gadih. Cuman tu sanak lah, sajak den basobok jo abang ko, tingga den mabuak-mabuak, sadolah basobok den laki den ko. Tingga 10 taun ni pacar, tingga sadolah sanak. Insyaallah sanak nak elok den laki sanak. Tapi ni sanak nan sagagang picang tu yo laki den mandapek sanak, ado nan lain. Manga ni nangih tu, onde ni awak minta maaf bana ni. Iyo, biaso tu nyo. Aden tapaciak aia mato ni den. Iyo. Aden tapaciak aia mato ni den, den gaisah talingo. Ancak ni cik jadi pato. Iyo tapapo su sanak. Aden kalau cicito den apa? Apa sakik cik? Itulah mek kan api. Tahai cik ni cik. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, dedek, dedek, laki, tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, dedek. Aden sanak yo. Oh, ibu. Mano lah ibu cik? Gaya den muncuang, muncuang den model sanak. Ndak picayo sanak yo. Manonton Global TV den ko ah. Bedah rumah tu ah, pokoknyo dulu orang pinggiran bedah rumah, andai aku menjadi nak mancaliak urang model tu manangih sanak. Aden gaya den nan seram nyo kalau mancaliak manangih tu ndak do deh tu manangih lo bisa jo Barbie nangih. Tantu lah iyo, nang ngecek lai. Cak ni cik sudah tadi pado urang iyo. Mister Harpan. Tahai cik ni cik manangih galak-galak baliak. Tahai, tahai, tamalam, tamalam. Nico lah tu. Iyolah tu jan agih je emosi manangih tu, jan dibahas ni ndak. Tapi motivasi ah, kalau motivasi nak manangih deh. Seperti sadadanya ya. Samo nasi wak kiro mau ni, iyolah. Tahai, tahai. Bagitar lah sendiri cik. Latiah mamakak. Uni pasti kuek. Iyolah. Dek kuek den kun sanak. Sabanyak kun sanak artis ciek-ciek nyo artis orgen sanak yo. Cah carai, cah balaki, cah carai, cah. Ado insyaallah sanak, ndak bara urang sanak, lah tahan den jo laki den 13 taun sanak yo. 15 taun den bapacar, 2 taun balaki 13 taun. Tahan laki den, den tau diuntuang sanak. Ndak inyo lo den banyak-banyak laki do, ndak do den mangata-ngata sanak gitulah. Cubo godok tu cik ni cik mah. Godok ah, godok pisang. Uni pasti kuek yo. Kalau Nicop dia manangih-nangih salama tau lega Nicop lah. Lah lega nyo. Nyo dek tapanciang si Wahyudi mangecek ba ndak. Kalau banyak aktif ni di apo ba ndak apo cek tadi kan ndak di mah. Ndak aktif di ndak sekolah kuliah deh, takuliah sen lah muju eh. Indak pada waktunya besok mah Nicip, sabar ni. Amin. Amin. Samo jo urang CPU tu Nicip dari nol. Yo. Kalau sanak ka mancari cinta ka padusi, kalau dari nol, cari cinta di SPBU tu ah. Anak gadih yang karajo di SPBU tu ah, dari nol tu. Den cas power bank dulu sanak yo. Eh, tambah malam tambah kan yo. Ado yang gaya den waktu tu sanak, telek nangih lah, takana den masuk dulu den. Ka sanak SD nak talok den mintak pitih ka gaek den sanak. Yo lah, apak den urang terminal, urang pareman. Tibo karma ka den sanak. Jadi Brimob lah bisuak. Jadi, Anak den kalau indak jadi tentara, indak jadi polisi bana. Adiak-adiak den lai tu di Mister Apan di Batam, nyo lah polisi, anak sepupu, sepupu mak wa. Kalau mabian pitih kuliah-kuliah di apo tu ndak do doh. Kok jurusan hukum, pertanian, sosial tu ndak do tu doh. Mabian pitih, ancak polisi, polisi bana. Ah, tentara, tentara bana, ndak farmasi bana, apoteker. Jadi Brimob labiah suai yo, Om, Excel jadi Brimob. Bara ni Cip ndak do doh. Caliak lah live den tadi yo. Saba yo ni Cip, roda puta yo. Kini lah baa lah, kini alhamdulillah sanak. Lai-lai sen apo den. Jo laki. Canak sadonyo. Ah, ai canak sadonyo. Boleh. Boleh. Iyo. Jan galak tu ni alah tu galak. YouTube. Oh, YouTube. Ni jan lupo THR. THR je kecek THR samparuik ni lah mujua THR. Ayah. 80 orang ge nan main IG setelah maliek video ni, Cip. Ah. Eh, canak sadonyo. Oh, minta ibu apo minum lah. Yo, yo, canak sadonyo. Jan diungkik-ungkik jo masa lalu tu. Biaso tu nyo motivasi tu dia. Jumpa lagi. Oh, jumpa lagi. Di IG. Di IG. Icip. Icip. YouTube. Ha, YouTube, cek ayo. Jan diungkik-ungkik jo masa lalu tu. Iyo, biaso ni, nak. Alhamdulillah, sanak kini lah kadang-kadang nak amak, nak baa, batigo sekolah. Dak baa doh ni, Cip. Kini banyak urang tinggi sekolah, utak kurang ni, Cip. Ancak model ni, Cip, ko lai muncuang lapeh ti elok. Oh, makasih, Media Rosa. Ah, samo jo awak tu mah ni, Cip. Kami ndak lo anak kuliah panjang. Kuliah hidup panjang-panjang tu, ancak nan maleh-maleh mana nan jaleh bana lai aparat tu ndak kesehatan, Cip. Iyo, sinan. Jaleh abih pitih, jaleh lo apun sanak. Aparat bana. Ndak, kalau jadi kesehatan bana sanak, ndak lo PNS langsuang rancak lah. Ndak polisi, ndak tentara, ndak farmasi. Nah, tu nyo. Samo ni ketek lah mangaleh. Iyolah. Ni ketek mangaleh godok urang, bakwan urang dulu maso tu 500 cek nak. Ah, bagian ke nyo 400, di den 100 rupiah. Mudah-mudahan Axel jadi anak sukses ini bisa manggakan ortunyo, bisa jadi urang paguno jo urang lain. For Axel, best of the best for you. Makasih, Om. Senyum ni, Cip. Yo, minum lo. Icip pernah lo dibuli. Kalau di sekolah, ndak pernah den dibuli doh. Nyo den aktif, cubo lah dibuli, ado lah samo jantan batinju samo den. Cuman kalau di lingkungan sekolah ndak do dibuli, cuman kalau di lingkungan masyarakat, masuk masyarakat ko, dek awak bansaik, awak ndak diacuan urang itu tu nyo. Kalau di sekolah den, sanang urang tu minta tunjuang ka den kalau ujian sanak. Kalau dibuli ndak pernah doh. Aden ko dibuli, aden dulu mambuli. Cuman kalau di mato masyarakat, dek awak bansaik, deh, baranak ka baranak, sen karajo jo kecek ka amak den kan. Kini baa nyo, alhamdulillah bukan mambangga, sanak amak den ado barumah. Kok pulang den joto, singgahlah dulu ka rumah. Yo, nan video nan den buek tu sanak kadang yo-yo matonyo. Singgahlah lu, singgahlah ka rumah nak si anu, cek cubo nak do patedoh dulu, waktu dulu den nak do, sanak tukang sasah ke amak den manyujuang kain den di sawah, kain urang sanak ah. Ah, itulah nasib den, Icip pernah dibuli ndak? Tahai den, Icip. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek. Majukan, majuang godok Tek Linuih, gai. Yo, manjuang godok Tek Linuih se, Nur. Nicot samo jo Soimah. Yo. Kami mangakan Nicot, yo, Yoni, makasih. Alah, tu Nicipnyo sadia jo lai kini lah, hebat Nicip mah. Makasih, Mek. Nicip, yo Nicip pasti barangok ka iduang kan. Tantu yo. Kok ka lubang nan di balakang panggua lo nan barangok, apalah bantuak nan manusia lo sanak. Gapo ni cik samo puso nampak iyo. Di rumah sen sanak, oh, tanggang makan, nak makan karajo den. Pandai lo ni cik nangih, yo, ikuan. Berarti wajah preman hati Hello Kitty manak ni cik. Iyo ni ken ah. Beko ibu telepon santa leh. Aden gaya muncuang sanak. Aden kok batu yang ado urang ko nak, ndak mambangga, bukan mambangga. Aden nak pulang manyanyi den sanak pakai baju artis sanak. Singgah den ko bali rokok nak nampak den mak den tanyo-tanyo si kironyo mak maningga. Atu manangih sen mandanga carito apak tu sanak. Anak tega sen tu sanak. Tu bisuak tu nak bang agiah lah pitih tinggi tuan tu. Berarti wajah preman hati Hello Kitty mah Nicip yo. Nicip apo adonyo, salut awak cik Nicip, semoga sukses depan Nicip. Yo Eka, amin. Jan carito masalah sudah carito nan sanang lah. Yo kiriman nan pulsa cik den. Yo bapanciang pulo aden cita den di ASKI dulu jadi apo? Guru tari. So anak den jadi brimob, jadi polisi, nak jadi tentara. Balagu lah Nicip minum sedih. Samawa yo sampai maut misalkan yo ni. Amin, Mai Asmi. Mudah-mudahan Axel jadi anak yang sukses ni bisa makan ortunyo, bisa orang tua sangguno, orang tua for Axel yo. Nicip dia pernah dibuli. Eh, ko nan tadi jo ko. Ma ni bacuan. Uni sakali lai minta maaf ana Uni. Makasih ni mangko Yudi tanyo di Uni. Yo, Yudi masih sekolah leh Uni, masih Uni tu mangko Yudi tanyo Uni. Yolah. Jadi anak sekolah ko kalau pitih, gaeknyo bapitih jan disio-siokan. Aden ko dapek mode tu sanak amuah den. Den sanak nak tabaleh sudah Padang tu nak pitih doh yo. Terakhir ko nyo ante Icuk tingga Maxwell yo ni Cop lope-lope yo. Ko lah abih sanak sambo, samo awaknyo ni bali baju rayo samo raso dulu payah. Eh, payah sanak baju rayo dulu. Ko ado simpan sanak yo den buek di